Belizele ihholo lesixeko se-BCM e-Scenery Park inyambalala yoluntu xa usekela mongameli weqela le-UDM uNqaba Yomzi Khwangwa efika kule ndawo uzokwamkela amalungu amatsha ewadi ezimbini kulo masipala. Phofu la malungu aqala nguNoah aphuma imvula isitsho xa ebekhawulela lo sekela mongameli nengoma isitsho kuqala. Phakathi kwamalungu amatsha kunoSakhile Phathwa kwa-Ward 5 othi ebekade lilungu le-ANC iminyaka. UPhathwa uthi udinwe kukusilela kobunkokheli obunyanisekileyo ngaphakathi kulo mbutho kwaye uthi ukholelwa ukuba i-UDM iza kuzisa utshintsho kule ndawo. Into endisuse kumbutho wam khange ube nanyani kum thetha ngabo yi-ANC. Ndithembise ngezinto ezininzi kodwa khange azenze. Qinisekile kakhulu uba izazivala zonke ezo zinto ezo. U-Andile Siko ka-Ward 42 nobelilungu elikhulu le-EFF elaziwayo kulo masipala yena uthi kwamkelwa kubonisa ithemba lotshintsho luzayo nokuncothula ukuzikhukhumalisa kwiinkokheli eziphetheyo kwesi sixeko. Ukanti no-Ongeziwe Ntunja ophuma ku-Ward 30 naye nobelilungu iminyaka le-EFF uthi umngeni abaye bajongana nawo kukungakhuli ngezizathu ezifana nokuba xa iinkokheli eziphetheyo zingakufuni nawe umanxi endaweni enye. Ukwamkelwa kwamalungu ingakumbi inani elihle kangaka uyawuqaphela that is becoming a trend eBuffalo City. Elike kusamkelwa from Ward 7 ngoku sise Ward 5. Amanani abonakalayo esamkelwa engena kweqala maninzi kakhulu, makhulu kakhulu. Ethetha ukuthi luzaba khona utshintsho in the Buffalo City. Abantu badiniwe kuqokiselwa, abantu badiniwe ubutsotsi okanye ubusela obenziwa e-African National Congress. So there is going to be a change and ile growth ikhawulezile iyothusa, but it is happening and that is exactly what we want, because at some point there is some arrogance from the ANC and other organizations ezimazizwe ezidominate okanye ezidominator ilanda Eastern Cape. So ngoku kuyabonakala ixesha lalo liphelile. Into ndiyibonileyo kwi-UDMCC yi-transparency le khange siyifumane thina kumbutho besisuka kuwo, because into ezininzi ziyahayidwa. Uba ngaba ufunwa i-leadership soze ube kwi-position efunwa ngabantu. So yiloo nto ke siyibonayo apha ku-UDM namhlanje. Siyabona uba abantu abatsha kuthiwa apha ku-UDM uyakwazi uba uba unalo potential uyakwazi uyinikwa i-chance into yoba ngaba yenza le nto unesiphiwo sayo. Usekela mongameli walo mbutho uNqaba Yomzi Khwangwa uthi olu lwamkelo lubonakalisa ukukhula kwawo kwi-BCM. Uthemba kwemigudu yokuzama ukutsalela uluntu lolo masipala kulo mbutho ekugqibeleni lude lwayibona inyaniso yokuba xa lufuna utshintsho ufuneka luwelele kulo mbutho. Kwamkela abantu abatsha ngakumbi kolunyulo siya kulo lukaNovemba lo masipala lubalulekile kuba lubonakalisa ukukhula kwe-United Democratic Movement apha kwi-Buffalo City Municipality. Lo masipala besiyazi ukuthi uzingqondorha ubugqwayeba ixesha lilide. Sizama ubarherha abantu ukuthi mabaze nganeno, sizama uthetha nabo bade bayibona ke inyaniso ukuthi ukuze imeko yabo iphucuke yokuhlala kulo masipala kufuneka baphose umnatha kwelinye icala bakhe bazame lingelimbi kuba bayayibona imeko yabo iye itshonela ngempela ngenxa yokuthi umzekelo babenika lo mbutho wakhongolose ongabaniki inkonzo rhoqo. Lo mbutho uthi kutshintsho luza kuza nalo kukuqinisekisa ungafihli into kubahlali kunye nokukhangela iindlela zokuphuhliswa kwamashishini akwiwadi kwesi sixeko. Iqela lithi ngamalungu angaphezulu kwama600 aphuma kwezi wadi ezimbini amkelwe izolo. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, ndikuGombo City.